Tipra hodao tabuk bial choprop mung tai romfrejak mani pati mung rok hai ako jobai baksa nok ni bosha no khibibui gubuni chelatei khalai mani hai selengma singsa tonggrung rok lomui tongmani mangpili nukjagi tongkha hasteo bosai samungo thangsani khorok ni chela bosarok no gutui chanani khok basi rangkalangei Shillongo kharai thangmani koktoma bai mlang chalaijak tabuk Bujong Nogorni kisong amsaini lukurok kha shlogei kablajak nukhungni borok rok tabuk lukuno sankha chubachu kisa nukhung sbai kharai thangjak hamjukno kebo nugui tongkhe nogo sahorna bagui nukhung hamnani bagui pati mung sok phaimani wngkha Bujong Nogor thanani bisingo klainai kisong suna kabra kamini sagnangma Aisri Debormani nogo 9 বছর sekang nogo samari tisai kairemani khwani takhuk ashram Deborma bai bosha chala khoroksa 8 বছর tai khoroksa 3.5 bisini khasiya cheraino yakarei thanai 25 June ni sarik jorabo SDM o thangnani mungruoi nokni ongkhormani Aisri Deborma phiaba bosai nogo phai nukphaya ongei yang naitukma ulo kol khai sahorkha ang silsara sokpaijak khusino tongo hnai omo haike thuyam kaisani borok bai sajagei bosai nargei manliya mokolni maktei aba hai khai teteino nai baidi bkhao phan tongkhe nukhungbaijak takhu ashramni khukni ko tam khasana musung lukurang no ngangkai jara nungnai rok bersama sekabjak dud bukaya ko amno sanmungani tani bagin kai jotono kulumani yasibaro chano gani bihigno tatari mana bagi ya khabo jara manai rok ani number nai ani dial number nai borok nu ni nama sade tatari khai ani no kifili phane bagi ni number ani number to kori bin ani bukrani bumung kha tereng ar ani bukra jeng bumung kai Jomna Deborma tai pore an bihik thamani jagolabo ang khanaka no kori hine bunjaga thang thang re kutung nogo ang tachim bi khanaka kok saumani buni khugoi nugori kuting nugoi jeni ni logi song nokni nokor thamani tamo mani rok tlangkha tamo rok mane hingang kai bini mane prajotna tang thamakya school certificate Aadhaar card I card ar pore bondoni kagoj jutni chiklang thamakya ang tam khane iko tapcherai masa o tu chai tongkho tar pore chara nungmia hon jini mai busaya sarai busaya ang busaya dai akhro kun pas leya cover hasil to jo om sarai mang ni budike tlangai ukunani om thaba dati ma kang thaba chao te bondon mutongo lun mutongo kagoj bu chiklang thamakya ang kai ang ta budike banjinai butu thanga butu tango nei to tuna phul kormo samung je jaga no bo kisa photo contact number songo jotono khulomui yakno dom ka bai lo da tiklai ni tiklai ma ga suna bai ni ya no ba sute ang ka hambai ti an bukhani mukti bai the mukti no tei sen ham mai ka bai no hamba bai khulumbayo angkai ang mia chara sata bo hotel thangka hotel thangnai duty pai bo hotel samung khaini satmukia sarmukia samung tango ongara kormosari khayei ar pore ang sara pasta o nogo phakya nogo kihluka nogo mala khaya be bosarong nai nemani ko ani bukra ju songoro ko kaba tonglai hukul khaka angka ang muti klai thangka angkai singka judas nang ko binan chala kusuno rang pons tek lang hangpo ko ani o besar yang nasi dulu ini yang ani besni ni ko anu asere rong no ning 20 tegan chawo 30 tegan chari oi bani ton gadang e jemo thang phagin hani chaban ka stem thana ni saya ngono ma phaya phung khai na ni ang hotel no haje mulo si to mano dai ga obni yakolo norok phun nok da khaina kha hoja ba na tu kha ang para pure tu ba kemia hokung tin ma thia ko chara na ba ma chara kapchak ekdom dai tarpore mi ang no hai sare kol khakya ngai banu chawo Shillong jara sakpakya ang ami bala thakbo hongen phone tai reka tai phone habliya tamni ami bala thakbo hni sakabo mane bochla bai thangpakya ang kaham tongsinai hini sau anti hini bo ana phuno iko ang ba ani ko ngapro ama songya farika ngama songno ani bugra jona ya farika bumano ase bumano
ang to gor jamai tong jao ke bas mang ne ti hotel iko kas kang duty hang malia to gui malia iko thano mia ki thangai refeng khai angai refeng khai bi dora borok chawo para guri rutung nagedi tarpore jati dongni rogo thangya ba ni jari gusni rogo phun khaina ti tarpore nang tini iko thanao dorgo sorok sei tu phadi agiro ke kok duk tui kok rok do sa ang to iko satao kamu thango soitao phayo tarpore ang kunu nubu nukja jaya korok thamani engkai kaisa tongo teacher khana ya amu sini no apon ja engkai bo ang sini kok sai tongta bo kok sau kwa sosi ya amu engkai kunu ya engkai mo am sunu engkai tang kunu semia bini ang ko nogo tongpho kunu phun rok phaya engkai tamnai mono kok rok samanu ya kaham kun tho kaham kun mami rok songjar wo engkai mia kotat kai mo haingai gothanang anu mung ka sram debrma non kami ke kami hingga sena para ni logi song ni ke lagi son hingga asri debroma ps bro kalai pias burjung nogor nogobo mungshawalai mung grai phun rogobo kok salai kebono borok chongmani bo nugmari grai oma hai pati mungbai khugo kok palai jaglia nokni buma basai tai basaro nok nokor thamne mia koitao nok mane ani sajak ngakai phongo ang urawai tongphuro bana sao ama nangti tam sam khanya to nisau ga ang ba iraga thanata nisaka angkai jerai niksa kalana hamata nisau angkai nang jerai kalanga bank thanasa mane ang ko thanani SDM thanani nisau tang phaina ni angkai tam khanya ni bagai ni SDM thanasa ani ko SDPC khanya bagai thanani nisau tabo aga khajia ko khanya bagai ekai bo sairang ni bo isko certificate kri bagai mari certificate ro bojang maya abrang bagai lan khanya bagai ang agent thanani hisata bana ekai ai pora ang ora sabai kai mati cha ang daga thang hayoi a suk to ani kni tong lamang suk khorng ni tong ta busuk unko busuk rok ka suk ni hinga kai tabo ran chori tong 8 bosor kaisa ke 8 ngono 8 bosor kaisa ekai bo hanga kai 7 bosor pori jo tongmai jotono ekai okra suk hanga kai ba u tiasa kemo ara pori tongta tabo kesi 1 kesi 2 pai tabo kesi 2 nong khaba tabo ge norok ke ase mobile logo kok rok samani norok ke nugeda ang to phunga kheno saimia phunga kheno mamoi chongoi haro kora kam khane borok ba mamoi chongoi chai thango kai kon phoka dipo karo kon phodibo kaya kai sare phaiyo kai sare phai bini nok abo alada kai ang bonok ane alada kai nok gante ko thanga mamoi chong chang kai bo kor ta sa bo saimia ta kuno busai rok bai kuno wata walai borok to o khebo to kaham kurang na kono to nglaya ka agero to haino ko nglai ta no khonga ba kisi misa ba walai ne ke botam ni bagai nok ni nokor thangka boron borok bai thangka na sabai thangka na obole saimia kokduk tui rok ko kereng khan rok जों बना फोन खाइनाय क्या एमेनो बो काइसा बिनि कथामानि बरक दङ दो बिनि कथामानि बरक हंका बोरै मास दङ उ गोबिनि बिहरा थाङो हनै गथाबो थाङो बैरबने बरक नुबायता हंकाय सारि रग थाङो दिप रग थाङो हंकाय नरो kokduk tui ko kereng khan rok kokda saina kha ni jin sirai ba ni jin sajak ba ko kereng kha अब हंकाय मिया बय एजेम थाना नि सामाबा आमनो आराइता रो हाय दाम खाना एका आं फोन खाइना मेनि सुइ अक नेट मायाता पुला खाय तो ने रिंग थां तंग बरमिया एका ए बते साय बार बार आं एमने पासै बा खाय बाय एका बरमिया आं लासो का अब खायसि गाता ब ताबु बर तंखा बर साखा ताबु सुक जरो नरो साइदेमान अबले साइमिया बर तंखा ब साखा नरो के थाना रग थाङि दा मालाख्या थाना रग मिसिन डाइरेक्ट रग दा खायख्या मिया हर थांका थाना व मिया हर थाना थांगै बगनो आरो बुमुरो अकरक सिके हेबेका अक आनंग बर मतै आन साजक मतिंगो नारो सिका का तिनि ताइसा बरक मिया सा हर फोटो सयको बितु बुदि निका दर एप्लिकेशन काइसा सैतु बुदि हनै साइ रहा बन्de he wan sung mungo norok lukurang tamo kajana mosung
Nini cerai no kifili tumna bagai. ang lukong no koyo ani sajong no nogo tunan mi bagai Nini kun ja khona botong thok bono no tu kari mana tu hin bata nge je tabu taku ke tamo kasro khai. Bini sai. ani jambe hingkai bo u ko sad mukhya wa hotel mame rok chongota Oro tong phayo. Ni samire. ang bono ko samete he kai khapa Busu bisiro ka khabo oro hai chambe ka phai mane. bon kana 9 bosorok Moi bosso. chole Nini samire bung kai. ashram Bini logi songkai ni cerai ni. asri Asire. Kami kami hingkai sona kapra hamba. Ke tabu lukurok no kezaro nang jakhe puno je bono nugi tongrok nogo romu tonna bagai. Haisible. je kun ja phone to bono romoi contact number by phone khane ma Ni sinmu ki jara de. ani hingga kai ang buma Buma to buma no bum tamo. an bum hingkai jomana Hamba. Ni logi songni kai. samsung Hastri tong halok chasararangui tongmani jorao omahai kha sajaknai patimung rokbo dofa kelek thani jaikheno chubawo abagui omahai seleng tomung rok engya karei jengjal tongkhe salai kuglai nukhungni halok motom rnani sengjarni raida o raida tino nukhung khalai khaba songsarna jagao ta sabai sithung abono lukorokni naimung Bureau Report Kok Tripura